Nalipatan siguro ni Amy a kinargaan. Kaputa nagdardara sa napanidya tsindaan. Imbaglakit din ta nasingput ti balasang ta. Kayat na ti aglako iti ikan, kabayatan nga agad-adal. Wen nga raod, ado di ta ti babalasang, ngam di da kayat ti aglako iti ikan. Nalang si kanaw. Bareng baka adal tumot iti masungad nga aldaw. Tapno santo latan nga aglaklako iti ikan. Lulakit na anos kan nasait, awan papananano di makaadal. Sapay kumatamanayon ti salon at na, lakay. Saan akas kanya ka na idali? Nagbakasyon ti driver tayo. Kasano itan? Kunak namin asursurwam ti agmaneho. Tapno agmaneho no awan driver. Bayan nyo. Padasak ti agsursuro, numalpas ti klasik, papa. Mangala kayo ti mangisuro kanyak. Saan na parikot ti mangisuro? Ado di ta ti maala. Ti parikot, kat addakan ka. Kayat mo ka di, wano saan. Bakante ak iti bigat, papa. Mabalin iti alas 7, aginggat alas 9. Ba't lagayam? Idi pa'y nga ibagbagak, ngam kaslasaan ka nga interesadong agsursuro nga agmaneho. Rugya akong ti agsursuro, papa. Sana bale, tamalam ti klasik. Iti Martes kan Huwebes laeng, nga da klasik iti bigat. Ala, awagak nga rudon ti umay mangisuro kan ka. Tapno makaala ka ni ti lisensyam nga agmaneho. Saan ka di nga awan klase ni Lloyd ita abigat? Saan ko nga mo, ma'am? Nga madama kadwa na arimor itay, ma'am. Asino day ta kadwa na ako nam? Lalaki, ma'am. Inruar datilugan. No inruar datilugan. Ang mga no ti mangisuro kan kwa nang agmaneho. Agsursuro ni sir nga agmaneho, ma'am? Wen taawan nga min ti driver. Iso amarigatan tayo. Kat, ni sir ti agmaneho no awan driver, ma'am. Kano agad adal mo? Sursurwan na ti agmaneho. Sa bagay. Adda kutsi na ngam di na matam mo ti agmaneho. Day takat nga rod. Sa bali pa iti mangimaneho kan kwa na. Iso na saya at no sursurwan na. Ingkarga met di tabiga o ti basit nga ikan na nakalapak balasang kaw. Basit ti nakalapak tanadawal ti baybay. Inaklay sursuron di ta kalsada, tatang. Basit no ipan ko pa'y langi di tsindaan. Ala, agan anos ka anak ko. Naimbag tula, no nalina ka jay baybay. Nawadwad tumalin ti makalapan ngayon kailakaw. Anyarod ngay tatang, no isungarod ti nakalapan nyo. O sige, inak nga rodan, tapno makalako ak at makaawid ka dagos. Adapay klasik inton malam. Di met ngamin makalakon ni nanang mo. Naidalit, mate. Ano sa kun atatang? No sa bali ngamin ti mangilako, adumot ti alaon da aganan siya da. Wen nga raud, nalabas met dagiti daduma abayar. Nabarat dalaunay. Gumudwada mo ititiganan siya. Kat nagrigat ti agkalap. Oh, ada ka matiti kalsada nga aglaklako? When friend, basit ngamin tinakalapan da. Isursur ko lang. Uray siya nga rod. Siguro, no makadano nakitipong to dahito akalsada, nalakok mo't aminan. Dita ka nga rod akalye, Tadituyak mo't bangir. Sige, tapno saan ta nga agsinsin no, rod? Agkita tanto langan, ije pagadalan inton malam. O sige nga rodan, tapno makalako ta adagos. Ala, agsinata nga rodan ditoy. Agkita tanto langan, ije pagadalan. Mapan kayon samat di takalye nga agturong iti barangay iti asidag ti baybay. Wen papa, imbag ijay taman manutilugan. Mayat pagpraktisan nga agmaneho. Unang paiso, madino iti highway, tado ti lugan. Umay kayo ka di, papa? Wen, inakitaan jay bagbagada alote alako. Mayat ijaya pagpataktiran iti negosyo. Plano yumanen ti agpatakder iti negosyo iti igid ti baybay, papa? Wen, mayat ti agnegosyo ijay.
tawan pa'y dadakalapas dep ijay. Intayo nga ro din, papa. Diyan nalabasit akot siya ti osaran tayo tabasit. Saan ngamin analawa ti kalsada ijay? Saan mo na apartakan ti agmaneho? Saan pa'y asimentado ti kalsada ditoy? Uwin nga rot, papa. Sa basit ti aglabas alugan ditoy. Ne. Naun nag-alasong-lasong di tamasungad. Ada na ornong adanom, lisyam. At babae ang nakasuson iti bigao. Ni, Jack matan malisyan ti danom iti batog na. Ay! Naparsyakan ako! Ay, naparsyakan ti babae, papa. Isardang ko tilugan. Tag sorry ak. Ne, apay ko mapagtaktakam dayta babae. Intakit din. Baka isturbula dayta. Apay ngamin nga ijay tinaglisyan na. Awan ngamin ng tipaglisyan na adaduma, papa. Nailat ijay. Intakit din kunak. Asino kumaday ta ang babae? Apay ngamin adi naglis kat adang arudlugan. Bastos na dya, driver. Di nalakat ininayad mo tan, itay na ibatog kanyak. Diyak malitatan na dya nalabasit a kotse. Naalak mo ti plate number na. Makita kan tumatlaon no asino ka man. Ay! Oh, apay akas tatilangam. Asla ka mo naglugnak. Diyan ngamin limabas itay nalabasit a kotse. Di na ibatog iti ayan ko. Di lakat na ginayad batan. Aday ta, naiparsyakan kanyak tinarugit adanom. Bastos nga rod a driver, ah? Ay, no siyak, rinyawak. Rinyawak nga rod, namjak amo ano nang ngagnak. Aslamat namin agsurusurong agmaneho, tasan a diretso ti pagnatilugan. Kan ada mga alalay kan kuana. Anya? Dito'y pa'y ngagsursuro? Ay? Amang ano talaga abastos? Jak malipatan ti plate number na. No agkita kami to, jak amo no anya ti mapasamak. Ay, apaam ka di? Ay, nungay talaga abastos kan suplado kat patulan na ka. Jak man amo. Gapu nga taat na nakakotse. Idinto ta nakaisusuunak lang iti bigao. Iso akas jay ti inaramid na. Nay, apay akas ta ti itsura manakaw. Kanya tinaramid mao. Adalim mabas abastos a driver tatang. Pinadala pusan na lata tinarugit adanom iti kalsada. Kat naparsya ka na. Ay, anyan takas kala naglubnak. Nagrugit day tabadom. Makita nanto day dya driver tinalabasit a kotse. Agasan nyo, insursur ko tilakok nga ikan nagrugit ti badok. Nalabasit ako, tse ko nam. Kit no nalabasit tilugan dya imay nang kita iti ilaklakok alote di taasi dagtibaybay. Ha? Apay nga ilako yung ay tatang? Saan nyo ko mga ilako day dya alote? Igatang tayo kumaiti bilog apag kalap. Tapno makaadayuak met nga agkalap. Saan ko tatang? Mayat apag negosyoan day dya no makaturpusak. Adda ka di plano iti day dya alote. Adda tatang, rumbang adda tayo ti agnomar iti day dya alote. Di saan tayo nga ruten nga ilakaw? Sapay nagwinakaw, agsublidan to ka now. Ibagayo latan nagbabawi kayo. Sayang amin day dya tatang. Ikagumaak to ti agpatakder ijay iti pagnegosyoan tayo. Apay akas ti tsura man. Kasla mariribukan ka. Kaasimat di babaya na parsyakan iti narugit adanom, mama. Asino a babae? Kan apay anaparsya kam ako nam. Magmag na iti kalsada. Nakasuson iti bigao. Hindi lumabasak. Diyak nakapagpreno. Iso anaparsyakan iti narugit adanom. Day takid din ti pakariribukam. Babae lang ang nakasusoon iti bigao. Kaya't ko kumatiag sorry kan kwa na. Di nak pinalubusan ni papa. Apay ko mga minasar dengam. Basol na. Tapay abimatog iti ayan tinarugit adanom. Mayat ka di matlang ti lokasyon ti lote anapanan niyo? Mayat ijay, tamatanawan ti baybay.
Mabali na pagbalinin at tourist spot. No ado ti mapanijay, mayat no ada restaurant kan hotel. Dayta ti plano ka. Sigurado nga adumanan ti kwarta a makulikta. Awan mintes. Intaman nga rod gatangan ti lote. Sapay nalaka ako nam ti panangilako da. Madlaw nga awan ammo ti lakay. Milyon kumatigatad tayo jay. Angam, nababa presyo ti imbagana. Sapay nalawa day jay alote. Ignorante nga rod no kasta. Amangan no tawid na day jay adaga. Lakit di. Kasano kumaama kagatang itikas jay kalawa adaga? Kat mangalap kanulaeng. Igatang nakano iti bilog. Ken makina apagkalap ti paglakwan na. Nanang, inakiji pagadalan. Ada yung kabil ko adanom iti termos no kaya ti agkape. Adamot tinapay ijay. Ay, anti agas ko, anak ko. Ikabil ko dito yung lamiseta, iti asidag ti katreyo, nanang. Adamot na nakabote adanom apag tumaryo. Ay, agdama na, anak ko. Ay, uwan gayam. Pakibagayon to kan ni tatang. Ano umay ti gumatgatang iti lote. Ibagayo ta ibabawi dalaangan. Saandan nga ilako. Kasano ti plano ni tatang mo agumatang iti bilog ken makinana? Padasak langan ti aglon, nanang. Isunton ti gatang na iti bilog ken makina. Adamot si dadaan at tumulong iti Department of Agriculture kadag iti mangalap akayat na ti gumatang iti bilog. Ay, nangag kong agpaiso da ita a programa ti gobyerno, anak ko. Napan nag-eskwela ni Lloyd na di na inala ti kotsena. Di kotsena ti aramatan tama pan mangkita iti lo ti agatangan ta. Agsagana ka nga roden tamapantan. Amangan no adda pa'y makauna. Naglaka ti panangilako da. Kat mayat pa iti lokasyon na. Kasta dagiti tao anakurang ti ammona. Pakita amlay da iti kwarta. Agmulagat dan. Makikita ko na ti idudur as ti negosyo iji apaset. Higid ti baybay. At da isla matanawan iti asidag. Ken bat-bato nga agduduma ti sukog na. Magagara na ka makakita iti ibagbagam alote. Masigurado ka magustuam ijay. Buya lang iti asidag. Ay na, makaay-ayo. Pasensya kayon, sir. Ngamsa na kayat nga ilako ti anak ko ti lote. Anya, kunam hindi nga ilakom, ita ibabawim. Kasta kayon sa mamirmiraot. Awan tinapudno asauyo. Ladingitak, sir. Kuna nga minja anak ko, nga ison ti agi remedyo iti igaatang ko iti bilog ken makina a pagkalap. Natorturay ka di ti anak mo ngam iti sika? Awan ka di maiturayam? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agsursuro ni Lloyd nga agmaneho. Kat napadalanan na ti adu-adanom, iti lasong-lasong nga kalsada. Naparsyakan nga rod iti narugit adanom ni Amy. Nga gisursur-sur iti ikan, iti igid ti kalsada. Nakita ni Amy ti plate number tilugan. Nasurun nga rod daytoy, ngam awan maaramidan na. Tapi manaw mutlaeng tinasaw alugan. Idi mapan kumabayadan ni Rod Telote nila kay Makaryo.
nasuron daytoy. Papagayam, denggan tituloy te serya tayo itaalawas ana pauluan. Maartapan kanto, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ladingitek, sir. Kunang amin di anak ko, nga ison ti mangiremedyo iti paggatang ko iti bilog, ken makina apagkalap. Natorturay ka di ti anak mo ngamsi ka? Awan ka di ti maiturayam? Ti anak ko ngamin ti mangtawid iti nasao alote, madam. At dagayang plano na. Ngam di namot ngamin imbagbaga kanyak. Kasaritak to day ta anak mo. Ay, Imposible adi na kayat, no pakita ak itirinepat a kwarta. ladingitag ngam day tangamin ti bilin na. Madam, sir, di na kayat ama ilako ti lote. Binanbanog na kami laang. Ha! Natorturay kat day ta nga anak laang. Sika ko mga ama ti agdesisyon. Saan kat nga iso? Ladingitag at talaga, sir, madam. Jakmut ngamin amaw nga da plano ti anak ko iti dayjay alutay. Nakitam ka diti ibagbaga dayjay alakay nga anak na. Awan mo tinakita, idinapan kami kanilod. Sinalbag dagijay ang mamirmiraot. Di mo ti sasawanda. Makapasurunda. Ay, ubawan ang tama. Mayat kuman apang ipatakdran iti pasdak apag negosyoan. Padasam to ang mapanrangrangan ida. Pakitaam ida iti ado a kwarta. Diyak lang amin dinamag, no ayan ti pagbagana nga anak na. Amangan no napanagkalan. Numangalap lang, apay kumadi na awatan ti kwarta. Masigurado ka saan ang nakakitkita na jay, iti rinagpad a kwarta. Talaga asayang dayjay alote. Oray siya kat kayat ko launay ti lokasyon na. Napintas a kitaan ti aglawlaw. Ay, mabalin pa iti agpahabang iti bangka apagluganan ti tao. Amapan agpasyar iti isla, abat bato iti aglawlaw. Ay, talaga sayang. Naangin ti panawan. Sigurado nga awan manan makalapan da tatang. No kastoy anadahul ti baybay. Adda tapay la di ti pagadalan. Ang sabali ti adda di tapanunot mo. Dandani nga minan ti eksamen tayo. Saan ka di? Isungarot nga ipasnak mo pa'y di ti pagadalan. Jaylatan ilakom ti kanayon nga adda di tapanunot mo. No saan ta makabayad? Saan ka di asaan ta mo't ang maka-eksamen? Dahita ti parikot ko. Sabagay. Saan tapay anak kabayad nga agpahiso? Dahita nga ron ti pagdandanagak. Apay, awan ka diti sabali a pangalam iti pagbayad mo? Adamot kit di iduldulin ko aparay ti masakbayak. Adda ngamin planok. Sayang mo't no maguyod ko dayjay. Adda ngamin nakaisang ratan na dayjay. Panagkunag. Ado ti urnong mo. Ta saan ka mat agastadora? Adda ka di pa'y agas yun, Nana. Adda pa'y mat, anak ko. Ibagak tulaang numaipos. Di kay tumat ngamin ibaga adagos. Sapay numarigatan kayo nga agangos, makapadanag kayo. Lading itek ti kastoyan na pasama kanya, kanak ko. Diyak lang arudan makatulong. Pag problema, andak pa. Saan nyo mat anagayatan day ta na pasamak, Nanang? Saan da kayo ang mabalin abaybayan? Himbag lakit din anak ko, tanasingput ka nga anak. Rumpang laeng, asyak ti mga sikaso kada kayo, Nanang. Kasado ka di na amuam alako day di alote? Ngam saan mo't gayam? 5 bastilugan minaminsan kadagiti kakadwa ka tada ginagarami. Kat nakita ka nakapaskil ti lot for sale. Ubing samot lagayam tinangipaskil. Ha, masurunak. Nagsarita kami na minsan iti lakay. Dinamag ko no akin ko ka. Tay sukat nga ruti aday jay. No idi kumapay abinayadam.
Di awan ko man ti parikot ita. Jakmut nga ron ammo akas je dagi je amamirmiraot. Buwisit dagi jay. Ay, nagsayang lakit din dayjay. No kumainla ko da dayjay alote. Ada pang rukyan da. Oh, tisada lang nga kalkalap. Di da amo nga aramatan, tisang kabasit nga utak da. Huwag nga rod. Ha, awan pa'y panunot da. Tila ang aglangsot ti amo da. Pinagnamnama da ti tao. Awan ka diti nakalapan nyo, tatang? At da nakauna adakkel abilog apag kalap, anak. Di awan nga ron ti ilakok ita. Bayam, padasan mi ti tumapawag no pumanaw dagiti dadakkel abilog. No awan ilakok, inaklangarudan agangkat iti kankanan nga isursur ko nga ilako, tatang. Iti kumaadayaw ti pagkalapan dagita dadakkel abilog. Takaasi kami met ababasit ti bilog na. Awan maaramidan tayo, tatang. Awan mo't gaway tayo. Tapno kidawan tayo kadakwada. Asaan da nga agkalap ditoy? Ay, agawid tangaruden, anak. Wan man, tatang. Inaklaangan agangkat iti kankanan. Taison ti ilakok. Barong sa andak pa'y anaunaan dagiti agisursur-sur iti kankanan. Anya day talakom? Saan mat nga ikan? Awan nga minti nakalapan ni tatang. Kankanan dagitoy. Ni, adda sumungad ang nalabasit alugan. Ay, agpaigid ka! Mamahin ditayan mo! Ay, sus! Ay, nasagi din tibigaok kat naiwaris nila ako. Impilit ng tumatlat nga inlamas, uray na ilot ti kalsada. Awan mo't nga ron paglisyak. Ay, si Mardang tilugan iti asidag. Ay, adda rumor ang lalaki. Ha? Ay, nagtaarsi ka! Uray man nataor no bastos mat. Dayta manen alogan dyan ang parsyak kanyak itinarugit adanom. Ita, inuwaris naman ang tilakok. Sorry ha. Saan ko ngayon gagara? Hoy, gapo ka dita di kotse ka, iso adi na kami ipirpirit. Amom ka din umano ti puunak ditakan kanan. Ita, naiwaris. Bayadam! Bayadam! Awan igam ko ita kwarta, miss. Adto iti address ko. Umay ka ije balay. Tabayadak ije. Rumbang lang! Mata pobre ka. Bayadak, miss. Basta umay ka dita address ana ilanad iti dayta papel. Sige tagdardarasak. Imanawan ti kutsi. Madlaw anasingpat dyan lalaki. Ay, nagtaarsi ka. Hanya na simpot. Iso tinang parsyak kanyak itinarugit adanom. Ita, inwaris naman ang tilako. Kuna namat adi na inggagara. Namindwa adi na inggagara. Mapanak ija balayda. Tasingirat itinangina. Ita ka diti papan mo? Anya pa'y kuma. Kasapulak ti kwarta. Narugitan tilako. Tanaiwaris kat nga rod iti ayan tinarugit adanom. Ay, no saan ko maaloko da dyan lalaki? Ay, kayat mo ta sumurutakkan ka? Kita man, no kasano asingiram dyan lalaki? Sumurot ka kanyak? Sige, umay ka nga rod. Tapno da kadwa. O sige, intangarudan rumaot iti balay tibak nang. Saan aga po tabak nang da? Kat ilupit-lupit dalaangan ti pobre akas kadata. Amalia, numalpas mo ti daldalusam di ti unag. Ingkamot dalusan ijerwar. Ije laoda asidag ti gate. Ay, saan ka di pa'y adinalusan ti hardinero, madam? Anya a hardinero? Kat nagpakada ang nagawid. Ngam di pa'y nagsubli. Ay, kunak no nagsublin, madam? Kurang ka iti obserbasyon. Di mo makita ti awan kan adda. Eh, ipampamaysak ngamin ti trabahok, madam. Ala, ingka katagdalusad. Awanan ti ado pa'y a diskusyon. Eh, wen, madam. Matungpal. Sige, mapanakon. Uy, dayto yan ti address asap sa pulenta. Block 9, Diego Silang Street. Singirat itinangina da dyan lalaki. Gapo iti panang perwisyo na kanya. Ay, ni, adda babae nga agsagsagad iti unag ti gate. Ay,
makatulong siguro. Agdamag ak man. Manang, mabalin ka diti agdamag? Anya ka di day jay, babalasan. Adda ka di baro abastos nga agnanaad di tadakkel abalay? Baro abastos. Ay, adda baro dito, ngam saan abastos. Ni Sir Lloyd, ngam nasingpet mat. Tika di mangiman maneho iti nalabasi ta kotse, manang? Agsursuro pa yung agmaneho ni Sir Lloyd, adeng. Isu ka di ti masapul, mau. Masapol ko ti bayad na iti inwaris na alakok, manang. Imbaga na ngamin adito nga address ti pangalak iti bayad na. Ngam, awan pa'y mat ni Sir, adeng. Awan ka diti kabalay na mabalin amang bayad iti utang na, manang. Mataktakak mo't launa yan no iti sabali manan nga aldaw ti umay ko. Aguray, tay nakman ibaga ka ni madam no kayat na kayo asangwan. Lakay, anyang ay tinapaninla ko ni Eme, no awan tinakalapam ako nam. Nagangkat iti kang kanain, isaw tinapan na inlakaw. Ay, piiman mo't ti anak ko. No saan nga ikan tila ko na, kan-kanan ti mapanunot na. Ay, bareng ano makaturpos, tapno saanin nga gisurusur iti ikan kan kanain. Nasaot matkit di ti anak ta, Lakay. Nasingpet kan nagagat. Day tamot ti pagyamyamanak iti apo, tanaanaw ti anak ta. Saan ka di nga imbawon ka nga agdalos ijerwar? Nga mapay nga adda ka ditoy. Adda babae nga agsingsinger iti utang kano ni Sir Lloyd. Adda iti ruwar ti gate. Pastre ka kadeda, madam. Anya, kasano kumaan ka utang ti anak ko? Day tamat ti kunada, madam. Adda inted ni Sir Lloyd nga address ken kuana. Disente ka di a tao? Ang mga no scammer ang mabirmiraot. Saan mo't adisente, madam? Pastre ka kaday taka sa uyaw? Saan ka nga agpastrak iti pagduaduan at tao? Umayak takasaritak ti ibagbagam. Umunak nga rudan, madam. Ibagak nga umay kayon. Kasano kumaan nakautag ti anak ko ken ka, babae? Nakaipron ka pa'y. Idento ta saan ako sina to'y naturong mo. Uray awagan nyo di anak yo, madam. Dinalapos na ti nga bigao alako, iso na iwaris. Naskan abayadan na, tadakkel mo ti puunak ijay alako. Ha! Bigao lang? Dahita ti imayam dito balay mi. Agawid kan, mabirmiraot! Sige, agawid ak, madam. Ngam mapanak iti ayan ti kapitan mi. Kat ibagayo iti anak yo, nga agsango kami iti ayan ni kapitan. Natangsit ka, marigrigat. Ha! Mabitla ang tawagak ti anak ko. Hello, Lloyd. Adda ka di utang mo iti may nga aglaklako a babae? Imay ka din di tabalay, mama. Bayadan niyo ko, ma. Pasol ko ngamin. Dinalapos ko tila ko na. Awan kas nga intugot ko. Isong imbagak nga umay naalaan di tabalay. Saan ko kumanabayadan? Ngam ko na nakit din nga agsango kayo kano iti kapitan? Kaasimat ngamin, mama. Isong nga itadyo ko malatan numano ti bagana. Numaminsan. Alwadam titigtignay mo. Tapno saan na ka mairamraman. O sige, bayadak man laangan. Ipakitak dito'y ababaya sa anak apot. Ha! Basit la siguro agad at di mayam dito'y balay, si ka babae. 3,000 amin, madam. Ha! Day talang agatan, ti ibagam apakisangwan ti anak ko, iti kapitan. No saan nyo abayadan ita, madam? Kapilitan akasta ti mapasama. Itad ko kan tapno mapnag ka. Ibarsak kon di taayan mo ti kwarta. Pidutam! Yeah! Saan ko kumapidutan, madam? Ngam talaga ngamin ang masapol ko dahito akwarta. Kansaan ko mo't adinawat kada kayo. Inton maminsan, bagbagan nyo, di bastos nga anak yo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen.
tituloy te seryeta yu ita alawas a napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapo tawan intugot ni Lloyd Acacia. Inted na ni Amy ti address na, tapno ijay na amapanalaan. Ti bayad, tinawaris alako na. Napan nga da Amy ken Gemma, iti nasaong address. Ngam ti ina ti baro, tinakasarita da. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu ita alawas a napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Saan ko kumaapidutan? Ngam ka sa pulak dahi ti akwarta, madam. Kan saan ko matadinawat kada kayo? Inton maminsan, bagbagaan nyo di bastos nga anak yo. Saan abastos ti anak ko? Si ka mamirmiraot! Damagan nyo iti anak yo, noan niya ti atraso na kanyak, madam. Ngam, awan panawon ko iti mata pobre a tao. Mapan kamin. Awanan mo do ang mamirmiraot, bastos! Narespeto ak kadagiti tao, nga amo na respektuan ti pada na a tao, madam. Ngam no di na amo ti rumispeto, sa balin asaritaan dayta. Nakapanaw dan, madam? Anya nga ta tinapasamak? Kasaritak ni Lloyd apaman na sumangpot. Imtuodak, noan niya tinapasamak. Diyak kaya ti kinabastos day jaya babae. Nadayaw pa'y mat, idi siyak ti kasasauna, madam. Di mo man isakit day padam ang mamirmiraot. Da kayo nga minti agbagay nga agsarita, tagpada kayo iti kasasaan iti biyag. Madam. Saan kit din? Mamirmiraot day jay a babae. Itsura laangan ti kawas na katawan maipanakal na. Pagkunaan yumat, madam? Di mo ka din nakita na pimpintas pa iti trapo ngam ti kawas na? Nabiit ka mo't anaglako, anak ko. Ay, ada nang dalapos iti lakok, nanang. Iso na iwaris. Di sayang tilakom no na iwaris. Pinabayadak iti nang dalapos, nanang. Apay nga ruda kasta ti itsuram. Kasla dagura kadagiti matam. Bak nang tinakadalapos, nanang. Inta dyan nakadalapos ti address na. Ijay ko anapan inala ti bayad ti inwaris na alako. Adda ka di madya na pasamak. Iso amad iti jar po, anak ko. Mata pobre nga minti ina ti nakadalapos, nanang. Mamirmira utak kano. Tajay la kano 3,000 tinapnapanak iti balayda. Impurwak nakit din iti sangok ti kwarta. Ay, bastos ang arun no kasta. Agpada da iti anak na abastos, nanang. Ngam ikarik, artapak to dagiti atap tao. Tatang, agrubot kayo. Napatgantilon ko. Ti paggatang nyo iti dakdakkel abilog, kan makin na nga usaran nyo nga agkalap. Ha? Pudno ka di anak. Makaadayo kamin ama panagkalap. Wan tatang, ngam masapol nga agbayad tayo mat adagos, no lakat ada makalapan nyo. Tapno malpas adagos ang mabayadan tilon tayo. Uwain anak. Basbas siti mabayadan no makabayad tayo adagos. Wan tatang, kat inton makabayad tayo, mangrugi tayo nga agurnong para iti arapaap ko iti lote. Patakderan tayo iti pagnegosyoan. Uwan anak, di ka paila nakaturpos ng addan planom. Wan tatang, sana bale, tadanda ni akmatan agturpos. Ala, intangarudin alain tilon mo. Imbagdadakan, agsarita tayo tinalapat. Anak ka diti pagsaritaan tayo, mama. Kasano anaadaan ka iti utang iti may saan na babaa klase ti tao? Bastos pa'y? Mama, kaasimot yaglakla ko. Nadalapos ko tila ko na. Diyak na kontrol tilugan.
Anya ko matibasol mo. Apay, adi nagpaigid. Nagpaigid, mama. Ngamjak nakabig adagos ti manebela. Iso anasagid ko ti bigao na. Jay lakot 3,000 tinang bastosan na kanyak. Idi emporwak ko iti sangwanan na ti kwarta. Apay ngamin nga empurwak yu ti kwarta, mama. Inyawat yu kumaan na sayat, Saan ko aka-label day jay a tao? Empurwak ko, tadyak kayat akalangan ti kasday a klase ti tao. Manang, nakitam ka di jay babaya nagbayadan ni mama? Heywan, sir. Ididamo kat saan akayat abayadan ni mamam. Kat, anya ti ko na jay babae. Imbaga nang agkita kayo iti kapitanda. Impurwak ni mamam ti kwarta iti sangwanan na. Ay, unay lakit din ni mama. Kunamot jay babae, asaan na kumakano apidutan. Ngam nagbanugan na kano ti kwarta. Di na kanumot dinawat kada kayaw, sir. Napintas ka di jay babae, manang? Ay, wun, sir. Napintas mo't a babae. Nang runa no maayusan day jay. Adupay laang ti atiwan na Limpyo pa lang aron ti panagkita ka, manang. Uray da kayo, ket kunayo mata napintas. Ay, sabalin samad day tansar. Mayat itan ti pagkalapyo, tatang. Adapay tadlo akadwayo amang iguyod iti iket no kas pangarigan. Parang makaswerte kami, anak ko. Umayak to sumabat dito Nunam na maag asumanglad kayon, tatang. Sapay ko ma. Tasan asayang tiyo umay mo isasabat, anak. Saan mo't siguro, tatang? Ikararag tayo, makatumpong kayo kumaitipangan ti ikan. Ay na, magdilang anghel ka kuma ako na ti Tagalog. O sige nga rodon, tatang. Tumapog kayo, tagawid akutan. Awan kadwa ni nanang idibalay. Mala, kaduam tao dagiti inna, dagiti kakadwa ka tumapawag asumabat, ha? Wen, tatang, agtutulag kami to, noon niya nga oras kami nga umay sumabat. At damat la ka din na awis yu akadwa ni tatang mong agkalap. Babaan iti ka barbaro abilog, anak ko. Taluda, nanang. Barang makaswerteda. Damo pa'y matngarod nga itatapugda, babaan iti baro abilog. Huwag ako tapno mabayadan adagos ti loan mo. Huwag ngarod, nanang. No lakat mabayadan tayon ti loan, agurnong tayon ti pagpatakder tayo iti pasdek, iti lote nga ilako kuman ni tatang. Umdas nga ti makalapan ni tatang mo, apagpaaramid iti ibagbaga manakaw. Makaurnong tayon tumot laang, nanang. Inton makaturpusak, isunton ti una a proyekto. Ikarkararag ko ti panagbalikim, anak. Kan saan pa'y adakkel ti patakder ko, nanang? Padakkel to no nabaligin ton ti negosyo. Uray inayon munto ti kadaanan nga alahas ko. Tapno mairugim apaman nga agturpus ka. Ha? Adda kadaanan nga alahas yun, nanang? Adda, anak ko. Induldulin ko, tasayang numapukaw. Gaputamay ti pangaramatam. Irwar kohon, nanginalakit diday jay nga alahas, anak ko. Sa dino ka diti planom apagtrabahuan? Nagturpos ta iti hotel and restaurant management a kursuta. Planok ti agipatakder iti basit a restaurant, kan lodging in iti igid ti baybay. Anya? Uy, dakkel ti puunan ama sa politikas taan negosyo. Gayam. Idi pa'y laeng, inrugi kon tinagurnong. Oray may sakla ang a vendor, kaya't kumot ati lumungaw. San abali? Taamumot ni tatang ti agkarpintero. Tasigod kat nga rod a karpintero. Nagngato gayam ti arapaap mo. Gayam. Kakaisuna saan ang mabayadan ti arapaap. Sa bagay, italaan na amwak day tanga arapaap mo Kunaklakit din no agabroad ka. Kayat ko ti agtrabaho ditoy, ngam ti agabroad gayam. No saan ka makabroad? Alaan nakman nga rod kas empleyadom to?
Sika ti kaunaan nga alaek, no agbaligin to ti planok, gayam. Gandani ka nagturpos iti kurso nga HRM. Sikanto ti mangimaton iti may sa hotel tayo. Wen papa, ag-training akpay, tapno sigurado. Rumbang laeng. At damang train kan ka, tapno makasursuro ka dagos. Sayang di plano yung amang ipatakder iti sabali apasdek iti asidag ti baybay. Saan mo nga palagip na ijay? Tamasurunak laeng. Aging gayta, bakanti pa'y lang da alote. Ay nalpas kuman ti proyekto ijay no inlako da kanyak. Ala, bayan nyo daytan papa. Awan gayam. May sa kano a hotel ti pag-ujitian mi, papa. Ije kadakalan a hotel. Ije ko mahotel tayo at ipag-OGT am. Sumuro taklatan iti ibaga ti professor mi. Kidawom nga ro iti professor mo. Nga iti hotel tayo ti pag-OGT an ti daduma. Saanen papa? Adda connection ti pagadalan iti dakkel a hotel. Adda ka nung magkakadwa tayo ag-OGT iti dakkel a hotel. Nga agtawad iti sabali a pagadalan. Mayat kumaano sa bali mo't to oras da, ta sa bali mo't kada tayo. Ay, saan amaliklikan? Nga adda kagiddan tayo sa bali a pagadalan. Sa bali mo't siguro a floor ti pagyananda. Alangan mo't nga aglalaok tayo. Sa bagay. Ay, adu tayo samot nga ag-on-job training. Agduduma a departamento ti pagtrabahuan tayo. When mo't kit di, Fred? Sa tayo ito agsisinukat iti departamento. Sigurado laket di, nga adda makalangan tayo nga agapo iti sa bali a pagadalan. Iso nga ron ti ibagbagak, gayam. Ngamin, dakkel a hotel, jay papanan tayo. Naswerte mat day taginatang yu abilog. Takanayon nga ado ti makalapan yu lakay. Iso nga ron bakit? Iso na laeng. Ta sana masango di anak tanti agilakaw. Tamadama ti OJT na. Imbaga tanasingpet mo ti tinulagan na abayar nga umay mangala iti makalapan niyo. Nabayag ka no asuki na dayjay. Dakkel ti pwesto na ija tsindaan. Kabarbaro siguro abayar. Ta saan kumot nga am-am mo? Iti sabali apalingkay ti paglaklakwan na, bakit? Isumat lagayam, asaan ko nga am-am mo, lakay. Saan nagkamali ti anak ta anaglawn, ta nakabayad tayo matadagaws. Nawadwad mat akan ayon ti makalapan nyo, ta makaadayo kayo nga agkalap. Mayat nga agpaisaw, no dakdakkel abilog, adi makina ti maaramat a pagkalap. Masurunak. Tapay nga iti sabali a hotel pa iti pag-OGT am. Iso ti kaya ti pagadalan, papa. Kabagyan ti professor ti aking kuka iti nasao a hotel. Imbagam kumaa nga adda hotel tayo. Saanen, papa? Ijay mo't ti pag-OGT anti amin nakakadwak. Peste di dagita tao. Adda nga rod hotel tayo. Anya nga rod ngay, papa. Iso mo't ti bilin. Sumuro taklatan. Tapno na nga to ti grado nga itidday. Sana bale, tanong makaturpusak, ijay matlaang hotel tayo ti pagtrabahwak. Ay na, nagpintas ka matan iti day tanga uniformem kan make-up mo, gayam. Slight laang mo ti make-up ko. Tapno presentable mo't asumango iti manager ti dakkel a hotel. Ay na, nagpintas ka talaga, gayam. Sika, uray sika, gayam. Ala, mapantan iti ayan ti elevator. Iti pa'y may kanam akad sa aran ti pagjutian ta. O sige, inta nga rudan. Orayan tapay amang lukan. Sige. Ala, umunagtan. Ay, gayam, makitang ka diti lalaki nga umunag iti elevator. Ha? Ti bastos a lalaki? Kadwata dito'y unag ti elevator? Ha? Apay nagidop ti silaw iti elevator?
nagsipngat. Awan ka diti kuryente. Nagsipngat mo tayo na. Oh, aday ta. Insilaw ko ti cellphone ko. Don't panic. Adalakit di generator ti hotel. Sika? Ti lalaki abas. Saan abas tinagan ko? Siyak ni Lloyd. Ulitak ti akid daw iti pamakawan. Saan ko nga ingagara tinapasamak idi ije kalsada? Agsursuro akpay lang amin idi nga agmaneho. Ay na. Aday ta, nagsilaw man ang elevator. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryetay ita alawas ang napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, at dandakal abilog a pagkalap nila kay Makaryo. Kat adungarod a kanayon ti makalapan da. Isu nakabayad da adagos iti lunda. Idinadanon ti panag-OGT da Emi ken Gemma. Nagraranada kadaloy iti elevator ti dakkel a hotel. Taijay met nga ag-OGT ti baro. Kalaat nga rod a nag-brown out. Simip nga iti unag ti elevator. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay wit alawas a napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Sika? Ti lalaki abas? Saan abas tinagan ko? Siyak ni Lloyd. Ulitak ti akid daw iti pamakawan ha. Saan ko nga ingagara tinapasamak idi ije kalsada? Agsursuro ak namin idi ngagmaneho. Ay, aday ta, nagsilaw man ang elevator. Agyaman na. Kunak nung mabayang itayan nga ag-brown out. Oh, naglukatin ti elevator. Dito yak may kalima akad sa aran. Da kayo? Iti 6th floor. Sige nga rad. Akikita tayo manen. Sige, rumarakon. Sige. Ay na. Napanan tinataer abastos. Ay, nasingpet. Uy, agsursuro mo't piman nga agmaneho, sika? Ay, saan ka di anataer ti loko? Ha? Ay, Jack amukan ka? Uy, uray kalalim mabasit, gayam. Nagtala ka man dito. Oh, naglukatan ti elevator. Rumortan. Adaman makitak ang nagbaliwan titig-tignay mo, sir. Ha? Anya ko man tinagbaliwan na, manang. Pasaray makitak ang nasaranta ka. Inton kwan, umishisem ka ngagmay-may sa. Inton umapan kay jidakil a hotel, nagsapa ka. Kasla inspirado ka kanayon. Saan mayat, manang? Anya saan? Am-amokan, sir. Siyak tinangaw awirken ka, manipod ubing ka. Amukon ti kababalin mo. Manang, mangagda ka da papakin mama. Amumatan ti ugali da. Manipod ubing ka. Sinursuruan ka asaan amang tagibasit iti padam a tao, sir. Isu aday tati indakkel mo anasaya at akababalain. Ado nga min ti kaadalak a marigrigat. Ngam nasaya at da gagayam, manang. Napingat mat nga agaram kan ka jamay sa akadalan ta, friend. Saan mo ka di pa'y asungbatan? Inkarik iti bagik, apalpasak pa iti planok, sakbay ama ki ayan-ayatak. Makauray ti lalaki iti biyag ko. Sa bagay. Gayam, patuluyam ka diti planom nga agpatakder iti pasdak, apaman nga agturpos tayo? Iso ti kaunaan a proyekto. Inkarik sa anak nga agbalin nga agnanayon a vendor laang, nga ikuskuspil ti adda mabalin na iti biyag. Naduras kayon.
manipod dakkelan ti pagkalap da tatang mo. Ada pa yan bayar yo. Saanan asika ti mapan aglaklako ija tiyendaan. Wen ata data mo ti hotel. Apaman nga agturpusta, irugik ton ti proyekto. Ay, masirib ka talaga gayam. Tay di pa'y lagayam arinugyam tinagurnong. Manon atawon nga urnong mo ti pagpuunam. Diyak ka mo. Ngam, ada ka no inayon ni nanang. Nabayagan nga induldulin na. Tawid na kano iti day di lola. Apay ako mapkapsot matan ti hotel kan restaurant. Manipod at daim patakder ti kakompetensyak iti negosyo. At adu matan ti mapmapan iti hotel na. Tamay mayat ti lokasyon ti hotel na. Asidag iti mall kan iti sentro ti syudad. Sinalbag nga minday jay a tao. Pinirdi na tinegosyo ta. Masapol nga agbawasak iti trabahador. Kumapsot at talaga ti parokyano tayon. Kapilitan na kasta. Awan pagsweldo iti ado nga empleyado. Diyak maawat da ito'y. Kumapsot ti negosyo ka. Anya ita ti aramidan ta. Mariribo ka na nga road. Kimapsot ti negosyo. Tabi masit ti parokyano. Kablaawan ka, anak ko. Dimte ngayon ti tagtagi uray tayo. Ti panagturpos mo. Baligi tayo amin day ti tatang. Kat itatanal pasakon, mairugi mo ti plano. Si dadaan nakamang tulong ken ka, anak ko. Agyaman ak unay tatang. Ngam ti panagkalap yu pa iti ipamaysayo. Kanayon ngamin nga adu ti makalapan nyo kadagiti matangtangdanan akad kadwayo ang mangalap. Kabailam nga raw, anak. Wan tatang, bantayak laang mo't dagiti agaramid iti pasdek. Sa bagay, nalaing kamatkit di anak ko. Gamsapay kuma, tasaan ka atumboy. Kas lalakyan ka ngamin ititigtig na yumaw. Da kayo talaga. Baba ito'y anak yo, tatang. Gamsaan ko pa'y ngamin amasangot ti makiayan-ayat, taadu pa'y ti plano. Nagbiipakder ti pasdek mo, gayam. Ay, dandanikan agakop iti perak. Na, unay ka ti agakop iti perakan, gayam. Si Kangay, awan ka di pa'y nasaraka matrabaho? Adun ti nagaplayak, ngam awan mo't ti bakante at trabaho. Ay na, malpas ko man ti proyektom, tapno makatrabaho akon. Sumagmamanulaangan abulan, malpaston. Kan amom, ada pa yun babasit abilog, apagluganan dagiti mayat nga agpasyar, iti babasit nga isla, iti aglawlaw. Ay na, sigurado lakit di nga adun ti umay a turista ditoy. Day tamot ti kuna ti kaadwan. Imbaglakit din, tasaan nga nailako ni tatang daytoy alote. Ay nagayom. Masirsir matak nga agbalin kanto a milyonaryo. Ha? Nalabos samot tunday tagayam. Lloyd, kumusta ti hotel? Adda ka di matlang parokyano ita alawas? Basit, papa. Kasano, numadanon ti panagsusweldo. Awan ti umanay apang sweldo kadagiti empleyado. Apay nga tang agmalmalas ti negosyo kay tatawan. Asino nga tati malas? Gapo siguro, tadan ka kompetensya tayo, papa. Ay, peste ged di day ta ka kompetensya. Di pa'y lapumanaw dito lugar tayo. Wisit! Saan nga ta amay mayat no ilaklaka tayo ti bayad ti serbisyo tayo? Oh. Tapno umadumanen ti umay aparokyano tayo, papa? Ay, ad-addan Di mo pa'y amo nga aramatan ti utak mo. Saan ka di akay kaya ti tao tinalaklaka, ngam tinangina, papa? Ay, baliktad ti amo ma. Anya pa ti masapulam ngay, nunalaka ti singir mo. Lugi negosyo Papa, panagkunak. Ado ti umay aparokyano, nunalaka ti presyo. Nunalaka? Dagiti mamirmira o ti umay. Anya ngay ti maalam kadakwada.
panagkita ket sumarsarantakan bakit? Lakay, kabagayak sa ti kabarbaro a doktor ko. Sinukatan na tinaduma nga agas ko. Tasaan ko kano a kabagayan ti sigod nga agas ko. Mayat ti vitamina nga inted na. Ay nasayaat nga rod ano kasta. Makaginawa ka mait. Lakay, imbaglakit din ta pinadas ni Emi ti sabali a doktor anang ipacheck-upan na kanya. Hindi pa'y lakumaan niya. Ko mga road. Kun kinaasyan naksiguro ni Apo. Gapo iti kanayon ko apanagkid daw asumaya at kumamot ti kasasaad ko. Dakila talaga ti maitulong, tinapasnag ka pa nagkararag. Pudnot ako namlakay. Basta napasnag kang agkid daw, di nakabaybayan ti Apo. Awan mati parokyan, Lloyd. Si kapayan ti anda dito front desk? Nag-resign ti front desk officer, papa. Napan kano iti sabali a hotel. Oh, just kikit de. Masurunak iti dayta hotel. Karkaritan nak dayta hotel. Dayta puso yo, papa. Awan ti maaramidan tayo. Ay, saan ko maawat mabangkrap ti negosyo ka? Makabawi tayong tumatlaang, papa. Itapay nga agpapanaw ti empleyado. Awampay ti umay a parokyano. At danto siguro, papa. Ay nalakay, nalpasan ti pasdek ti anak ta. Kaslatagtagainop ti amin. Jaklaim pagaro, pamadaan tayo iti kastoy apasdag. Pagbalinan kano ti anak ta a lodging inn ken restaurant. Nalaing atalaga ti anak ta, uray babae. At dapay babasit a bilog, apaabangan na kadagiti mayat nga agabang. Adulakit di ti mayat nga agpasyar iti naduma-duma a babasit nga isla. Ken adulakit di ti mairanod, gapu iti daytoy a proyekto ni Emi. Ado ti matulungan na nga agbalin nga empleyado. Uray saan nga agbalin a milyonaryo. Dulakit di ado ti matulungan na. Dayta tinapatagbakag, ti makatulong iti pada a tao. Saan ko asayangan ti alahas nga inlako, ta makatulong tayo, lakay. Apay ka di analiday ka, sir? Mas daawak. No apay nga awan matan ti umay aparokyano iti negosyo ni papa, manang. Talaga ka di nga awanan ti umay, sir? Awan nga rod, manang. Itapay, tas siya akong ti mangiman-manihar. Awan basol mo, sir. Naira na laang nga dangamin na ibangon akakumpitensyayo iti asidag. Anya nga tati aramidak. Aburido pa yun ni papa. Di na maawat, anabangkrap ti negosyo mi. Isu ka na yun anabartag? At apon na pa yan na siya kano ti malas, manang. Ay, awan ti tao amalas, sir. Naira na laang ti pasamak, idisikat ti nangimanihar. Sakbay nga ilukat tayo ti lodging in inton Lunes. Agiwaras tayo pa'y kadagiti flyers. Tapno amo ti tao, amang lukatan ti lodging in ken restaurant. Uray ka didagiti babasit abilog apaabangan, kat mairugi mo tan inton Lunes, gayam? Grand opening tayo inton Lunes. Inawagak mo tan dagiti daduma kaadalan tangaday ti asidag. Isuda ti kadwata nga empleyado iti lodging in. Agiwaras damutan iti flyers. Wow! Sapay ko mataado ti umay iti kaaldawan ti grand opening. Ay, sapay ko magayam. Manglukat ti restaurant, ti lodging in. Uray dagiti babasit abilog, amang ipasyar ka dagiti kayat na ti agpasyar. Nagkasat kan gayam. Asino ti makaibaga? At isigod a vendor kat naaddaan iti kastoy a negosyo. Sapay ko matagbaligi tayo, tapno adu tayo a mairanod. Da tayo nga agtrabaho iti nasao a negosyo. Saan ka atrabahador, gayam? Owner kan manager. Pairekap kon ti hotel, talugi.
Mapan iti sweldo lang ti empleyado. Katanya nga rodan ti negosyo tayo. Ilakok lang ti hotel no adda mayat agumatang. Agpatakder tayo iti sa bali a lugar. Diyan na pintas ti lokasyon na. Sa dino kuma. Awan mo't mayat nga aglako iti napinta sa lokasyon. Ay, dayta ti parikot. Taon pa iti mabilang. Sakbay ang makabangon tayo iti narpo ug a negosyo. Buisit kit de. Nagmala sa nabiyag ti kastoy. Itala nga mapasamak na ito'y. Malugi ti negosyo. Addan samat siding ti matugawan ti anak mo. Manipod iso tinang imanihar. Kastuyan ti napasamak. Nakarubot ka mat iho, papanam. Yan tangay pairikap ni Papa ti hotel. Inakagaplay iti kabarbaro a lodging in iti igid ti baybay, mama. Anya? Kaya't mo ti agtrabaho iti may salaang a lodging in? Ada nakaibaga kanyak, a hiring da kano, mama. Mayat kano ti lokasyon ti nasao a lodging in. Saan ka di amay mayat no iti dakkel a hotel ti pagaplayam? Numangag da ti apelyedok. Sigurado adidak alaan. Tanabangkrap ti hotel tayo, mama. Sinalbag kami ti kasto a kinamalas tayo ita. At da babaya nakatalikod iti lamisaan. Umasidagak. Tayawat ko kinkuha na ti application letter ko. Good morning, ma'am. Yes, anya ti masapol. Ha? Sika? Ha? Adda ka dito'y, miss? Anya ka diti masapol yu dito'y nano mo alaging in ko. Anya pa ay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryetay ita alawas ang napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inrugin ni Amy nga imbangon ti pasdak, apaman ang nakaturpos. Iti panaglabas ti aldaw, nalpas ti pasdak. Danda ni manglukat ti lodging in kan restaurant. Idi nagpaspasarak ni Lloyd ang nag-apply iti lodging in. Adi na mo, ako kwagayam ni Amy. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta wita alawas ang napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Good morning, ma'am. Yes, anya ti Ha? Sika? Ha? Adda ka dito'y, miss? Anya ka diti masapul yu dito'y nano mo alaging in ko. Lodging in mo, kuna miss? Apenas daw ka. Kan agoray ka man. Bayo data day taigam mo. Kwa miss. Day tatipod na. Mabalin ka di makita? Ha? May karya ka di, miss. Agaplayak ko ma. Ang awan mo tan ti bakante. No, kaya't mo lakit di ti bakante at trabaho. Di mabalin. Naudi ka ngamin ang nag-apply. Urean niya abakante ditan, miss. Awan ngamin masarakak iti kabisera. Para dalus laang ti bakante. Utility man. Mabalin mo ti agsubli, no kayat mo. Apayakas ta tilang amiho. Sa bahali tilang abita. Kaskala na ahabak iti sugal. Ni mamamet. Amuyumat sa anak nagsugsugal. Anya nga ro ti pagkaskas taam? Pinapuskol ko ti rupak itay, mama. Kasla marunawak itibain.
Ngam kapilitan at tinilmon ko ti pride ko. Jak mawatan ti bagbagam. Ilawlawag mo. Malagip yu ka di ti babae. Pinuruwakan yu iti kwarta idi. Sino a babae ti dakdakamatam? Diyay nadalapos ko ti bigao anagyanan ti lako na idi. Apay kumaday di abastos? Nagpadalapos ka di, tapno umay napabayadan manan? Adun tinaiwaras mi a flyers, gayam. Sapay ko ma, taado ti umay inton madanon ti panaglukat tayo. Sapay ko magayam. Kita man ti bayo data dahi ti kabarbarong aplikante. Ha? Kita man mat dahi ta bayo data na? Lloyd Del Monte? Saan ka di a Del Monte Hotel? Tinangrikap a hotel di ta kabisera? Wanirod. Isa mas daawak. Amangan no kabagyan na lang mat. Apay nga umay agaplay dito ay. No amana ti akin ko kwa iti hotel. Mabalin. Ngam sana ko na nagdamag. Naasyanak kan kwa na itay. Takas lang amin kakaasi ti langana, idi inyawat na ti biodata na. Maasi, wano, adda sa bali ang makagapo. Uy. Mas daawak. Apay nga umay agaplay kat bak ng damat. Jak manam mo. Ngam, adda nakadamagak. Anabangkrap ka no ti Del Monte business. Adun tinagaplayak, mama. Ngem no maamuan da nga anaktak ti aking kukwa iti nabangkrap a hotel. Di da kayat. Addan to aldaw dagitaan ang tagtagibasit kat ka. Malagip yu ka di pa iti tinagibasit yung aglaklako iti kang kanin idi, mama. Di mo man ipalagip kanyak dayjay abastos. Saan abastos? Isulaing tinangawat iti application letter ko, mama. Anya ko matibibiyang dayjay a mamirmiraot. Kukwa na tinasao a lodging in iti igid ti baybay. Igid ti baybay ko na. Jay kadigatangan mi kumakan ni papam. Napintas ti lokasyon dayjay, mama. Matanawan ti basit nga isla iti aglawlaw. Kukwa tayo kumadayjay. No saan nga imbabaw iti anak nila kay Makaryo. Gayam, awatem ka di kas empleyado ni Nataar. No kayat nalakit di ti para danos. Isulaang mo ti mabalin na trabaho para kan kuana. Naudi mo't ngamin ang nag-apply. Ay, nagtaar ang nagtawid iti baknang a pamilya. Agbalin a para dalos. Alangan mo tapag dalos at dagiti inawat ko iti trabaho nga inaplayan da. Ay, angam, kabalan na nga ta. Amangan no saan nga agbayag. Padasan na no kabailan na ti agtrabaho. Panagkuna kat di na kabailan ti trabaho nga agdalos, gayam. Utility man? Pasensya Isulaang mo't gayam ti bakante ti atrabaho. Papanamon, sir. Nasapa ka matita. Ganado ka mat. Ita ti panagsublik iti lodging in a nagaplayak. Barang awatan dak iti trabaho ijay. Sayang mat ngamin ti hotelyo. Awan mat ngamin ako nam ti parokyano. Wen nga rod manang? Ay, manager ka day ti trabaho mi ijay? Utility lang ti bakante ijay, manang. Anya? Utility? Ay, saan amay bagay kun ka day ta trabaho? Manager ko Ano sak? Tada sa bali apanggap ko, manang. Tapno maya sidegak iti aking kukwa ti lodging in. Babae ka day ti akin kukwa iti lodging in? Wen manang. Ti babae idi, adinalapos ko ti bigao na. Anya? Ti babae a pinurwakan ni mamam iti kwarta? Good morning, ma'am. Adda ka di matlaang trabaho para kanyak. Oh, nasapa ka mat. Ngam ladingita, tayo utility man lang ti adda bakante. Okay lang, ma'am. Kayat ko tiyak trabaho dito eh. Oh, sige. Mabalin mo nga rodon ti Mang Rugi.
Tapno nadalos ti lodging in no aglukat iton Lunes. Agyaman ako na ma'am. Mangrugi ak nga roden. Ijay gayam ti ayan dagiti alikaman nga aramatem, kas utility man. Agyaman ako na ma'am. Inak nga roden. Imposible da ito'y gayam. Janitor, ti anak tibak na. Awan mabalin ko gayam, isolaan mo ti bakante. Dinamag ko no kayat na, kat kinayat naman. Sika mo't ti masabat ko, Makari. Asino tinangilakwam itilote? At Ay. damot tan pasdak anay patakder, idili mabasak. Kwa, sir. Pasdag ti anak ko dayjay. Kunana apadasin na kanumet ti agnegosyo. Nalakaayamot ti agnegosyo, no awan ti adal kan amom. Nakaadal mo ti anak ko, sir. Amo na ti aramiden na. Makita no agnanayon nga agbaligi day ta negosyo na. Sapay ko ma, sir. Dandanin mang lukat. Ad-ado ko mati kwartam, no inlakom langan kanyak day jay alote. Saan mo't nga rod akayat ti anak ko? Ita, adan lodging in kan restaurant na ijay. Umay kayon tuain ton mang lukat, sir. Ta si papanakal kapay amang iawis. Taapay kuma nga umayak. Nagbit mo tan na ado ti nagpa-advance booking iti lodging in tayo? Napunon sa amat tan dagiti rooms, gayam. Uwan nga rod. Kasano pa'y ngay dagiti kayat na ti agpa-reserve? No saan ida ama accommodate? Ama nga numadismayada. Damo pa lang kat saan da ama patgan? Madadaol tayo no kasto eh. Damo pa lang pa naglukat kat adun ti saan ama patgan. Mabalin ka diti makibiyang, madam. Ada ko maisingasing ko no kayat yo. Anya ti maisingasing mo? Alain nyo amin nga agpa-reserve. Ngam ibagam nga iti annex ti pangipanam kadakwada. Annex? Sa dino ko mga annex? Pagsaritaan ta day ta itinalapat, madam. Itatadatan diti opisina. Anya ti kayat mo asawan iti annex? Nang rikap ti hotel mi. No kayat yo apagbalinan nga annex. Paikat ko tinagan na Del Monte Hotel. Paikabil ta, a lodging in annex. Ilakom ka diti hotel mo? No awan pa'y pagbayad yo. Pagtulagan ta ti share. Adabi ngay ni Papa. Tapno kayat na nga ipaaramat ti hotel. Sige. Tapno saan lang ang madadaal ti parokyanok. Agaramit ang arudon ti mode of agreement. Sige. Mangalakay ti abogadom. Takasta akmet. Okay. Sayang amin no saan ang ma-accommodate amin nga agpa-reserve. Ibagam a free ride ti mapan kan agsubli iti annex. Numalpas da nga agpasyar dito igid ti baybay. Adamat lugan mi ama aramat. Dumngag kayo ana imbag iti ibagak, Papa. Importanten sa lakid di dayta. Anya dayta? Awagam ko madag iti trabahador. Taso katanda tinagan ti hotel. Imbes a Del Monte Hotel. Sukatanda iti lodging in annex. Anya? Agmauyong ka kadin? Anya ka din dayta sasawam? Ibabayo pa'y lako mati pride yo, Papa. Adan nagpinirmaan mi iti aking kukwa iti lodging in. Adda mapastrak dayo ditoy, Papa. Big deal daytoy. Agpanunutak pa'y. Ita ko man, Papa. Darasan nyo. Tapno sa anak amadaksan iti nagpinirmaan mi. Apay ngamin na nagpirma ka, adi mo pa inyuman kanyak. Kwarta daytoy, Papa. Ado ti guest. Alan awagan yun dagiti trabahador yo. Aggunay tayo kuman. Kwarta daytoyen, Papa. Agrubwat ka si Lina, tamapantay di hotel. Anya kumati papanantay jay, kat nang rikap matan. Diyak man amukan ni Lloyd, no anya ti inaramid na. Big deal ko na namat. Awan ti adu at trabahador.
Isu amasapol nga datay jay. Adda ka di bisita iti dayjay a hotel? Huwag ka no nga rod. Isu adarasam, taras ka no. Abungan datinagan ti Hotel Del Monte. Sukatan ka no iti lodging in annex. Ay, jaklakit di kayat. Apay kumamasukatan tinagan ti hotel. Jagmat kayat, ngam nakakompromiso ti anak ta. Masapul nga aramiden ta. Nagado ti tao iti igid ti baybay. Ado ti guest tayo. Uray dagiti babasit abilog. Nagado ti manghayra. Kasano gayam dagiti maipan iti annex, no kayat dan ti mapanaginan na? Adan instruction ko kadakwada, madam. Mapandalaang iti ayan tilugan amang itulot kadakwada iti annex. Asino nga iti mangitulod kadakwada? Siya kon, madam. At dapat tinulagak a driver, amang alakan mangisubli kadakwada dito igid ti baybay. Agyaman ak unay kan ka, Lloyd. Na-accommodate matla ang amin ang nagpa-reserve, kan agsangpet ita apa naglukat ti lodging in. Agyaman akmat, tapinatgam ti singasing ko, madam. Nga iti hotel ko ti papanandag iti daduma a guest. Ay, saan ko gayam a hotel? Ta lodging in annex gayam. Ay agasam, kunamlan no fiesta dito igit ti baybay. Wen nga rod lakay. Talaga na laeng ti diskarte ti anak ta. Wen nga rod bakit? Pati dagiti mangalap, tinangdanan na mangilugan kadagiti turista ang mapanagpasyar iti babasit nga isla. Saan laeng ada tayo ti mairanon? Pati dagiti empleyado. Ano kastoy akanayaon? Nagaduntun ti kwarta ti anak ta. Bumaknang to. Sikamo lakay. Damo pa ilaang daw. Ibagamon abak ng ti anak ta. Ay awan papanan nano di kasta. Agasem pay nga itinagbayad ita nga aldaw. Ado ti inyagyo dito'y abisita. Nga maawan mo't nagbayad iji counter. Apay? Intulod mi dagiti tattao ditoy. Ta ditoy da maturog ken aginana. Nagbayad dan ijay lodging in. Annex tayo laeng, mama. Anya? Imparamat mo laeng ti hotel? Di kay madanagan, mama. Agbayad to ti aking kukwa iti lodging in. Kada tayo. Kaano nga umay dagbayad? Kadalawas tinagtulagan mi, mama. Agsango kayo iti manager ti lodging in. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryetay ita alawas ang napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serya tayo ita alawas ang napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Anya? Imparamat mo laeng ti hotel? Di kay madanagan, mama. Agbayad to ti aking kukwa iti lodging in kada tayo. Kanon to nga umayagbayad? Kadalawas tinagtulagan mi, mama. Di kay agdanag. Agsango kayo matlang iti aking kukwa iti lodging in. Ti ka di babae nga aglaklako iti kankanan ti dakdakamatom. Saan ka di amang rabrabak? Apay kumaarabakan kayo, mama. Mabain kayo kadi asumango iti aking kukwa iti lodging in? Ha, anya ko mati gabain ko? Agyaman kit di? Taimparamat tayo ti hotel tayo? Ngam nang rikap ti hotel tayo. Tasaanan akayat dagiti tao, mama. Nabangkrap tayo. Kumusta ti trabahador iti lodging in, sir?
Mayat ko man ubukod yu a hotel ti pagtrabahuam. Diyak man mo. No apay nga awan ti umay a parokyano iti hotel. Nayra nala siguro nga awan ti umay, sir. Sa balila ang a hotel tinapananda. May mayat ngamin ti lokasyon ti Kabarbaro a hotel. Nailingid ngamin ti Del Monte Hotel. Dayta ti makagapo, sir. Saan kat a kinamalas? Ngam nakarumat ngamin. Taapay nga awan apulos ti umay ag check-in. Iso nga idisaanan ang nagsweldo dagiti trabahador. Nagpapanaw dan. Dumtang to ti panawin ang makabangon matlaang, sir. Sapay ko mamanang. Dakkal ti pukaw. Nukas jay nga awan ti guest iti hotel. Oh, apay akas kala natok kawan iti ulag di ta nagtugawam. Ay, Hindi ka matagtagari ka nagkutkuti. kasla ng rabak ti panawon ken pasamak. Pag kunaamat, ay awan lat di ka malawlawat. Ti babae asigod nga gisusuon iti bigao, nga aglaklako iti kankanan. Nagbalin ang manager iti lodging in. Kat iso pa'y gayam ti akin kukwa. Anya ka din ti sasawam. At ayamat kasta. Idi binayadak ti dinalapos ni Lloyd ang lako na. Imbarsa ko pa'y iti sango na ti kwarta. Kaano dayta? Apay nga itala ang ana istoryam. Idi agsursuro ngagmaneho iti lugan ni Lloyd. Dinalapos na ti bigao anagyanan ti lako ti babae. Kahit, anya tinapasamak. Imay dito balay. Kat siyak ti siningir na. Impurwak ko ti kwarta iti sango na. Apay ka di day tanarupot a kwarta nga ingkabil mo iti bag mo, anak ko. Bayad ti annex daytoy, nanang. Masapul nga inakbayadan ti share ti hotel nga impaaramat ko kadagiti guest iti lodging in. Jay ka di kunkunam abingay da? Wan, nanang. Kadada itulod ijay nga agapo iti lodging in, adala tabingay da. Kasta ka di, anak ko. Kaslaad da sugpunyo no kasta. Wan, nanang. Ada nagpinirmaan mi akasta ti mapasama. Ay, nagadumagayam ti pasikot-sikot iti negosyo. Ngam no ilako da kanyak ti hotel, di gatangak. Ilako da nga ta. Kat addamot mabingbingay da no kasjay nga addamapan ijay hotel, no awanan ti pagturugan da ijay lodging in. Day tati saan tayo nga mo, nanang. Mapanta ka din iti annex, Lloyd. Inak ko magbayad kada mamam. Nalpas matan ti trabaho, ma'am. Mabalin ka akuyugan, ama pa ni Jay. Sige, mapantaro din. Ay, papanan nyo ka di. In kayo agdate? Ha? Anyang agdate? Sika talaga. Katuan taagkuyog kayo ngamin arumwar. Mapan ko ito ti share ti hotel kadagiti dadakkel ni Lloyd. Ado ti imbaon tayo ijay, manipod ng lukat ti lodging in. Excuse me, pay, Ada pa'y biit papanak. Agsubliak matla adagos. Gayam, malagip mo ka di pa'y ti inaramid ti ina ni Lloyd, idi napanta ija balayda? Saan ko analipatan? Taday di pasamak tinangkarit kanya, tapno agpursigi ak iti biyag. Ita, nagbaligi ak. Sa bagay. Ay, dakkel ti na itulong ti hotel da. Saan tayo kumaan na accommodate amin na tao no awan ti hotel anang ipanan tayo kadagiti parokyano at turista? Day tangrod kat. At dalata utang tayo kadakwada. Bili, bakit ti kinasingpet mo? Saan ka pa'y ama nagimula iti sakit tinakam? Maditi agimula iti sakit tinakam. Aramatam kat di akarit iti biyag dagiti kas di apasama tapno lumungaw ka. Pudnot ako ng friend. Isu siguro ang nagbaligi ka. Takas takadalos ti puso. Inyawag ni Lloyd nga umay kanuita, ti babae amang dad iti share tayo. Kadag iti imay ang nag-check-in iti hotel. Basaya at nukasta. Urayan ta ti babae. At damot langan sumrek iti kaha ti hotel.
Mailasin nakpay nga tati babae. Imposible adi na ka mailasin. Mailasin munto pa abakbakatan. Isunto pa ilakid tin nga ubin. Kasta nga ta? Mga no. Apay akas labadanagan ka. Di na nga ta ipurwak ti kwarta, iti sangok. Apay kumangay porwak na. Kasta nga minti naramit ko kankwana, idi binayadak ti utang ni Lloyd. Agar aramit ka laeng iti bukod mong alalya. Nagbiit ti idudur as ti negosyo ti anak talakay. Rinupot a kwarta tinapan na inted iti akin kukwa iti hotel. Nadlaw ko ana asidagda iti agnagan iti Lloyd nga empleyado na. Saan la si kagayam tinakadlaw? Uray siya kat kastamot tinadlaw ko. Gwapo mo't di lalaki, kan nasingpay. Intal una pa'y iti posisyon. Para dalos laang ide. Ita, isumatan ti sumangon no adda guest nga umay. Nakita na siguro ti kababalin jay tao. Isu nga intalek na ti kas jay a trabaho. Lakay, adda nga ta relasyon da. Awan dakis na. Tadaan damatan iti husto nga edad. Ngam no adda. Imbaga na kumaa. Saan mo't aman ang gilimod ti anak ta? Urayin talaeng dagiti pasamak, bakal. Lumugan ka ni ti kotsek, ma'am. Tamapantan iti lodging in annex. Adda nga ta dagiti dadakkel mo ijay? Nalabit. Inyawag ko kini mama, nga itati ipapanta. Barang sangwanak ni mamam. Wano saan? Ni papam. Apay akas laad da amak mo, madam. Ha? Awan met. Adalang nalagip ko. Ngam lipata mo dayjay. Talinipat ko magtan. Itapay laeng. Ikidawak iti dispensar. No anyaman ti ipakita da mamaken papaken ka. Namnamaam ka di. Asaan anasaya at ti ipakita da ita kanyak? Saan ko may pasigurado, ma'am? Ngam amang ano kas jay. Natangig ngamin dagiti dadakkel ko. Di kagdanag. Di daklakit ti saktan. Saan ko mat ida nga an-anuan. Naimbagabigat yo, sir, ma'am. Nakaumayak ta pagsaritaan tayo no anya ti aramidan tayo. Noan niya tinagpinirmaan yo, iso ti masurot. Ti umuna nga imbaga ni Lloyd. Ilaklako yo kano ti hotel. Idi kwan, imanugot nga agmerge tayo, tapno kukwayo lata ti hotel. Addabi ngayo, no adaaga po iti ayan ko a parokyano, nga ag-check-in dito'y hotel yo, sir. Kanayon ka di ama puno ti lodging in mo? Uwan, sir. Naawanan ti bakante a kwarto, ibagak adito'y da nga umay. Itulod kan sukunan idatilugan nyo, no kayat dati agpasyar iti igin ti baybay. Sige. Kasta ti aramidan tayo. Ungayam. Sika ka di ti anak ni Macario? Uwan, sir. Diyak laing pagarop. Asika ti agbalay na bus ni Lloyd. Ada ka di dakas na, sir? Nakunang amin ni Lloyd. Anapintas ka no, ti bus na. Nakapanawon dagiti dua. Apay nga imbagam tikas jay iti babay. Puno mat anangag ko nga imbaga ni Lloyd kan ni Amalia. Anapintas ti bus na. Puno mat ti imbaga na. Saan ka di? Medyo agbayin na kitay. Iso binaybay akada kayo tinagsarita. Ay, agpay sutay kunada, akas lapilit ti biyag. Nudaduma, adda ka iti baba. Intun kwan, adda ka iti ngato. Kasladata ti adda iti ngato. Kat ti pamilya ni Macario ti adda iti baba. Ita, datan ti adda iti baba. Kat isudan ti adda iti ngato. Ay, saan gaya man nasaya at tinatangig, no sika ti adda iti ngato? No asino pa iti tinagtagibasit ta.
Kasla iso tinangiguyod iti negosyo anang ipangato. Nakamiri sakitan. Tauray maditim pakitak iti dayji a babae. Di nakbinalos. Adda kamot dito'y lodging in, sir. Adda kanu ngamin parokyano nga umay ko alaan, kapsat makaryo. Mapanda kanu ijay annex. Kasta ka di, sir. Nasaya at mait, no adwa ka nayon ti parokyano. Tapno ka nayon nga adda umayo alaan ditoy. Sikamat. Sir kala, sir. Manong ko namlatan. Agsugpon tayo iti negosyo. Narwamak ba't nga minamangawag kada kayo iti, sir? Saanen? Ikatamunday ta, sir, nga awag mo kanyak. Sa anak mat a maestro. Si Kalata nga rod, Ala, panawan ka pa'y nga rod. Tay nakitaan dagiti tangtangdanan mi nga kalap, kabsat. Ay, nadur asdan. Tay supayan tibos dagiti daduma mangalap. Ay, awanan tikas Jeko. Ay, di dakon maawagan iti boss. Manutin sang petyo ag guest. Manipod na sukatan tinagan ti hotel. Kanayonen nga adu ti umay. Inawat ko latan, anagmalas tayo. Kat ti pamilya ni Macario, tinangtulong kada tayo. No saan nga inremedyo ni Lloyd, baba ni titulong dayjay nga imi. Talaga nga awan mapastrak tayo. Isu nga rod, nga imbilang ko nga utang tayo na imbag anakam kadakwada. Da tayo itan ti makaut-utang iti na imbag anakam. Ay, agbabawi akon iti madi nga inararamid ko. Saan kayam nga agnanayon ako ko at tinasaya at agasat. Kasta akmat idi. Awan ti impirpirit ko. Takas lasyak idi ti kangatuan. Ita, saanen? Tanda akon iti baba. Tanabang krap ti negosyo. Anya ka diti pa kariribukam. Itay pa adi ka makaid na. Ada nakitak alalaki nga imasidag kini Emi, manang. Agaram samat dayjay kan kuana. No adda pa nagayat mo ka ni Emi. Masapul na agaram ka. Sakbay ama unaanda ka. Ngembos ko ni Emi, manang. Awan pilpilian ni ayat, sir. Uray boss mo, no saan? Adda karbangam amang ibaga itipod no amarikrik nam. Mabainak mat, manang. Anya ti kayat mau. Iturturad mo nga ibaga, wano, maunaanda ka iti sabalay. Jakmat kayat ama unaandak ti sabali, manang. Aramidam nga rod ti rumbang, sakbay amala daw ti amin. Itay pa'y asaan ka makaid na, Lloyd? Ada ka di parikot mo? Pangasim ko, ma. Tadi nakagura iti ibagakan ka, ma'am. Apay ko makagura ka. No saan mo't adakas ti ibagan? Jak ngaminan maiturid ti marikriknakan ka, ma'am. Agayatak unay kan ka. Idi pa'y nga imbagakan ka. Ngam imbagam nga adda pa'y la ipang pangrunam a proyektom. Mariknak mo't day ta panagayat mo, Lloyd. Inanusam pa'y tinagbalin a janitor. Aramidak ti amin. Maayat naklaang. Miss Emi Jovencio. I love you so much. Gapoy ti anus mo. Saan ka narigat nga ayatan? I love you too, Lloyd Del Monte. Ditan papagayam, tinaggibusan, tesarya tayo italawas, anapauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay.
Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.